Lütfen dikkat! Mutluluk Atölyesi TK002 numaralı YouTube videosu izlenmeye hazır. Seyircilerin yerlerine oturmaları ve 002 numaralı videoya geçmeleri rica olunur. Attention please! Mutluluk Atölyesi video number TK002 to YouTube is ready for watch. Audience are kindly requested to take a seat and proceed to video number 002. Evet, anonsu duydunuz. İkinci videomuz başlıyor. İnsanın kendini anlatabileceği bir kanal olması çok güzel ve biz bu haftamızı nasıl geçirdiğimizi sizinle paylaşmak istedik. Bir de beraber bir fırın yaptık. O fırının hünerlerini beraber görelim istedik. Biz kendimize kahve yaptık. Sizinkiler de hazırsa hadi başlayalım. Evet, Mutluluk Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanaldaki iddiamız herkesin kendini anlatabileceği bir kanalı olması güzel bir şeydi. Biz de onun için hatıra, anı toplamaya devam ediyoruz. Bugün Eski Foça tarafında Kosova plajındayız. Biliyorsunuz bu küçük karavanda bir şöminemiz var bizim. O şöminenin altına az önce arkadaşlarla birlikte bir küçük fırın imal ettik. Daha önceden de bir fırın gibi kullanıyordum ama çok efektif değildi. Şimdi bir şeyler denedik. İddialı ne yapabilirim dedim bu fırında. Neyi pişirirse her şeyi pişirir diye düşündüm. Ve patates aldım. Stoklarında hani patates yoktu? Nereden buldu bunlar bu kadar patatesi? Tam bunları düşünürken şak! Bir 10 ton patates daha satarım, ne yaptı? 20. Bolca kumpir yapmayı deneyeceğiz. Menümüzde kumpir var. Kumpirin ardından tatlı olarak da çikolatalı muz düşündük. Siz de bu arada bir etrafı gezin. Yönetmenimizin gözünden Kosova plajı neresidir, nasıl bir yerdir? Ben de o arada şömineyi yakmaya çalışacağım. Umarım becerebilirim. Bazen fena tutuyor gerçekten. Beraber bakalım karavanda yemek nasıl yapılıyormuş, en azından nasıl yapılmaya deneniyormuş, onu beraber bir görürüz, izleriz. Daha önce böyle küçük farklı yemekler yaptım ama böyle bir fırın yemeğini ilk kez bu şöminede deniyorum. Beraber görelim bakalım nasıl bir şey olacakmış. Şöminemiz bu. Şöyle bir kısacık tarif edeyim ben size. Bacasını burada yan camdan çıkardık. Bu etrafında, ayakların etrafını kapattık. Burayı fırın gibi kullanacağız. Aynı zamanda içi de fırın gibi. Şimdi bir yakalım bakalım. Tütmeden başarabilecek miyiz? Aslında hile yaptım. Jel de koydum ama. Şu an evet. Evet, oldu bu iş bence. Alt kısmını odunluk olarak değerlendirdik. Evet, birazdan ateş hazır olur. Sonra yemek faslına geçeriz beraber. Evet. Normalde bu kadar tütmez ama işte. Çekim yapılacağı zaman böyle olur yani. Evet, hazır. Birazdan yanacak diye düşünüyorum. Biraz küçük odun. Biraz ince odun. Teşhir hazır.
suyumuzu da hazırlayalım ki varmış zaten biraz. Peşine kahve de içeriz diye düşünüyorum. Bunda da var. Tamam. Suyumuzu hazırlayayım. Biraz nevalesini de çıkarayım artık. Yavaş yavaş hazırlıklara gireyim. Evet, ateş de oluyor. Ben yanıyorduk diye başlık atayım. İlk çekimde her şey düştüğü için muzları kolay alınabilir şekilde tekrar koyduk. Aslında tavuk sesleri de geliyor. Menüde tavuk mu yapsak? Sahibi... Yok, patatesi iyi ya. Kumpir kumpir. Ups. İlk kez bu tatlıyı ben 2019'da burada ayı yemeğinin kampında yemiştim. Aynen tam burada yedim. Beraber yaptık. Buradan Zeynel'e de çok selam olsun. Sayesinde böyle bir tatlı öğrendim ve yapıyorum şu an. Bunu elimde tutuyorum. Diyorum çünkü elimde şu an. Gerçekten kamera varken insan acemileşiyormuş ya. Ben bunu böyle tek elimle yaparım normalde. Ama burada ne oluyorsa çikolatanın içine girmeyeceği tutuyor. Normalde bu kadar çikolata koymuyorum. Her şey video için. Evet, bu da göz hakkı. Fırına. Evet, ateş olmak üzere. Su da kaynadı. Mükemmel. Evet. Hazır. Şimdi en heyecanlı an. Pratikte oluyordu ama bakalım uygulamada da olacak mı? Evet. Olacak gibi. Küçük ateşle besledim şimdi. Ümidim onun olması böyle bir yarım saat, bir saate kadar. Muzlar da iyi gidiyor. En azından çikolataları erimiş. Dediğim gibi pratikte olacak gibiydi. Uygulamada nasıl göreceğim ben de. Evet, şimdi misafirlerim geliyor. Kayıt altındayız. Öyle göbeğimizi falan kaşımazsak. Fıtı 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 fıtı. İyidir valla. Hemen göstereyim size. Fırında patates yapıyorum. Buyurun. Ya Burada da ne var? çikolatalı muzumuz var. Burada mı yiyecektiniz onları? Burada yemeyi düşünüyoruz. Orası kalabalıktır diyorsun. Ya da iyi bir babasın sen çocuklara en azından, değil mi? Evet Aydın Bey, söz verdiğimiz gibi kahvenizi yapıyorum. Elimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Uzaklaşmayın, kahve hazır. Evet bakalım patatesler ne durumda. Aa, çok güzel. Sarımsaklar çok güzel kokmuş ya. O koku özelliği gelirse tamam, oldu bu iş. Evet.
1 saat falan oldu herhalde. Ara ara bakıyorum tabii de. Valla patatesler olmuşa benziyor. İçinde sarımsaklar da olmuş. İşe yarayacak sanırım bu ya. Oo, çok güzel. Tabii bu arada biz kahvemizi de içtik. Kahvemizi de yaptık misafirlere. Yani böyle YouTube olunca kahvemiz mahvemiz değil mi? Hemen konuşma şeklim bile değişiyor. Bakalım bu ne durumda? Oo. Bizim fırın çalışıyor. Şişleyelim bakalım içine durumda. Ortasında az bir yeri kalmış ama olmuş gibi. Oho, şahane. Çalıştı. YouTube olmasa böyle şeyler yapacağım yok. Ben normalde burada makarnamı yapıp oturuyorum. Şimdi kumpir. Nereden nereye be Onur Hoca, ha? Evet, yemek de hazır. Patatesler de hazır. Evet, kumpirin patatesleri hazır. Biraz sarımsaklar yanmış ama güzel. Tatlımızı da çıkarıyorum. Tatlı da hazır. Fırın işe yaradı. Gerçekten ilk kez denedik ama oldu ya. Biraz bunlar yanmış ama içleri onun güzeldir. Yaracağız artık. Arasına kaşarı, tereyağı, bir şeyler. Tarifi tam vermeyeyim. O benim sırrım artık. Evet, bugün Kosova plajını tanıdık. Beybeba'da ilk kez denediğim bir fırın uydurduk. Onda yemek yaptık. Hem yemek hem de tatlı yaptık. Benim için de ilk oldu. Bu sayede ben de keşfediyorum neler yapabiliyormuşuz. Şimdi tatlımızı çocuklara ikram edeceğiz burada. Bir dahakine kendim için de yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Instagram'dan da takip etmek isterseniz, bu sözle ilgili bir sözüm yoktu sonuçta. Mutluluk adresini takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Şimdi böyle gitmem gerekiyormuş. Olmadı mı o? Çıktı mı orası?